Pass auf, mein Teleporter. Den könnt ich eigentlich. Den setzen mer anners her. Den tun mer do her. Weg das. Dann tu ich mer Beton, ha? Weg das. Wobei. Dann wird's allerdings nimmi gehen, ha? Tun mer das weg. Weg das. Bissel geräumiger. Und dann könnt ich eigentlich do, pass auf, en Balken setzen. Weg das. Stützbalken. Aber die Fenster. Weiß nicht, is das groß? Oder passt das? Okay, Burm, das Gröbste hammer schon mal. Jetzt muss ich grad noch andere Decken machen. Pass auf, e andere Decken. Und zwar möcht ich mit de Slabs e Decken basteln. Lampe, geh weg. Wobei. Eigentlich kann die bleiben, oder? Oder? Wie schaut denn aus mit de Gaslampen? Hab ich do welche? Wie schaut denn aus? Meine Lichtkiste. Scheiße. Gaslampen. Obsidian und Fossilien. Obsidian Sticks. Scheiße, hab ich gar nicht. Obsidian. Do hammer's. Pass auf, e paar Sticks. Die mach ich mer. Pass auf, mach ich drüben. Nein, mach ich do. Machen mer mal so, gell? Langt schon mal. Moment. Do sin mer. Obsidian. So viel is das gar nicht, gell? Wie schaut's mit dem Eisen aus? 32. Is aa nicht so viel, gell? Meine Knochen, die brauchen mer nicht. Do schau her. Der Club of Go. Weg mit dem Schleim. Ja gut, meine Lampen dauern noch. Ja, pass auf, die Lampen. Weg damit. Die tun mer erst mal oben, gell? Und die wickert. Okay, Freunde, jetzt kommt mei Decken. Und zwar mit de Slabs. Dann kommt die nämlich um en halben Block ober, seht ihr, die Decken. Und dann schaut der Balken nicht so mächtig aus. Geht schon, gell? Komm her, Vieh. Meine Slabs, ja, klangen die. Ja gut. Bissel was hammer noch. Jawohl, Burm, seht das. Do geht was vorwärts. Nein, do geht's nicht hin. Pass auf, klang nicht. Ja gut, sag das. Das war mei Decken. Ja, das schaut deutlich gemittlicher aus wie die Holzbalken. Jetzt brauch ich allerdings unbedingt aa Balken, gell? Ein paar Stützbalken. Und zwar setze ma die Wie schaut denn aus? Planke. Pass auf, einen freilassen. Dann der Balken. Ja gut. Wieso mei Licht? Für mein Geschmack ein bissel finster. Und dann brauch ich, pass auf, wie schaut aus mit meine Sticks? Meine Obsidian Sticks. Oh. Es ist wieder Nacht. Das Gute ist, keine Monster in Sicht. Ja, er rödelt noch. Warte, schick die. Pass auf, Fossilien. Scheiße, wo haben wir die? Da sind sie. 16, 20, 24, ha? Lang schon mal. Meine Stickies. Weg damit. Fossilien, da haben wir vielleicht eine, ha? Ich mein, die sind ja Steine. Weiß nicht, brauchen wir Holz, ha? Weg damit. Ja, das da auch so. Meine Sau, gell? Meine gezähmte Sau. Ja, aber das da schon eine Kiste. Geil. Eine Kiste. Blärme. Journal und Schießpulver, sehr gut. Wie schaut denn aus? Haben wir noch was, ha? Kurz mal meine Blicke schweifen lassen. Ja gut. Nix so spät. Um Gottes Willen, Joey. Ein böses Schwein. Ja, Schwein, da kommt er nicht um. Du Rindviech. So mal. Pass auf, nimm mal mit. Scheiße, allerdings ist schon wieder mein Inventar voll. Das ist leider ein Dauerproblem, gell? Oh Gott, ein Minischwein. Ein totes Minischwein. Ja, warte mal. Da gehst du nicht rein. Meine Pflanzen. Hab ich eine Kiste für meine Pilze, ha? Schon, gell? Das hätt mich schon gewundert, wenn ich's nicht hätt. Okay, Burm, jetzt setze ich mal meine Lampen. Meine Gaslampen. Und zwar kommt da eine. Da, ihr seht das. Die sind ein bissel kleiner. Wobei, wenn ich so mache, und dann kommt, Moment. Jetzt hab ich, brauch ich da a Finster. Sechse. Da könnt a Finster hipassen, gell? A doppelts. Geht das? Lampe. Die setze ma da, ja. Un da vorne, da setz ich kani hi, oder? Da brauch ich net. Ich mein, da is ane drin. Un da herum. Dann ma die da her un ane da her. Das passt schon, gell? Da kenne ma die weg. Ich mein, die san so klobig. Wobei in der Mitte, ha? Ja gut, mir passt das. Geht das? Hell erleuchtet. So, meine Prozessoren. Wenn ich die da mal stell, ha? Das is nix. Un in die Mitte kann ich vielleicht an Ofe einstellen oder so. Das seh ich schon. Un die Fenster. Die stimmt net überein, gell? Scheiße, was tu ich jetzt? Wie schaut das aus? Drei Fenster. Wo is auch da keine Fenster mehr? Ein Dreierfenster. Wobei. Geht schon, oder? Das passt. Hey, wart einmal. Scheiße. Muss ich noch versetzen. Ja, wart einmal, andere Richtung. Geht da oben. Ja, bitte, jetzt gehört noch. Geht noch die versetzt. Ich find, es geht, oder? Ich mein, es kann schlimmer ausschauen. Oder es kann besser ausschauen. Wobei, es passt, gell? Da kommt nix hin. Ich mein, da is die Treppen. Ja, gut. Jetzt bräuchte ich allerdings mehr Dächer, gell? Wood Roof, eins noch. Wie schaut denn aus? Mehr Dächer. 160. Ich glaub, so viel brauch ich gar net. Und zwar kommt das unten dran. Ja, pass auf. Trick 17. Und zwar machen wir das so, seht ihr das? Dann schaut die ganze Sache nicht so eckert aus. Scheiße, Lummert. Sag mal, Schwein, ich brauch deine Meinung. Ja gut. Des hat grad Fressen im Sinn, gell? Typisch Schwein. Do des Gleiche. Okay, und zacki. Weg des. Und wie schaut jetzt? Ach so, seht des. Macht e bissel mehr her. Des Gleiche mache mer jetzt drinnert. Also am Dachboden ummert. Ja, wart emol. Die Seite. Und während ich des Dach awezimmer, spiel ich uff der Mundharmonika, gell? Muss aa mol sei. Ja, ich seh's schon. E verzwickte Sach. Aber es kann sich sehen lassen. Ja, sag emol, wer baut denn sowas, hä? Immer der gleiche Chaot. Okay, Leit, jetzt hammer's gleich. Wie schaut denn aus do hinten noch, gell? Und des is mei Dachboden. Jetzt könnt ich allerdings, pass mol uff, meine Bücherregale. Wobei, mache mer später.